Trí dó hían náid tíoibh se bhríon ag léamh na scéalta riint scéalta nuíochta as Merice don déirdaoin an tochtú lá fiche de mianna rá bhíle sa díog. Bhí me caint faoi Donald Trump agus níle sagam an labhrói me anéirí mé mórrán eile faoi. Níl chóir beán go mbeidh go dorlóí éideannas idir éisin agus Fox News agus go ddíbhinn tá an faltanas éitirab éirithe chomh géir sin nach bhfuil aine caint faoi aon rud eile ach an faltanas seo rud atá ag chur olc mar a héiceá, mar a héicfí na híorthóirí eile. Tá Trump tar éis sorchas a dhéanamh den rás animnúcháin seo. Ach siad na poblachtánaí faoi deara seo leog. Iad san na ligisteach iad san chothaí an atmosfér ligdó teachtchan cín agus iad san inis tá gíchas. Bhí mé caint freisin níos thuaisce agus is tá mé gír a couple of focail breis a chuir leis go raibh mór siúl i measc ólathe I dtreo na deacrochtaí a bhaineann le schizophrenia a réiteach. Is cosúil gur probhú díon a bhí sa stáidir seo thuispáineann go dárlíonn sciotail gamma leisceil. Sciotail fátoch in sna synapsanna san inchin agus go déan an sciotail sin gamma leisceil níos. Go déan sé beagán íon cam nó contráilte. Tinneas Níabhard neamhabhard bine focail a bhí weim. Neamhabhard brúdúil is schizophrenia. Chuireann sé isteach ar gná smaointeoireacht an duine agus chuireann sé an duine ag smaoine go síomhránach agus a fáil speabhráidí rud nach maith ar nó. Is staidir cinneúnach is seo is cosúil go bhfuil céim chun cín tócaí in tuiscint an gálar. Agus tá áthas ar dhaoine go bhfuil an céim chun cín seo tócaí. Sinna méid ó thaobh na scéalta a rámé ag plé sa tóirisk nóíocht dhéireanach. Chéad scéal eile muintear amann in
Oregon. Le go leis céir muointear Bundy, Ammon Bundy is anam do dhuine acu. Bhí an grúpa armtha seo, ní segum cin tanam a thug siad ar féin sírán ar sun vericá sír nó rud a cinn mar sin. Cibé ró siad an na tailte dían seo do an fiúra ag rá gur cheart an talamh a bheith sellh na verimóí. Agus ar nó bhean an rialtas federálach ar seo soch fuair agus lig an rialtas orb na go mo chuma leo faoi Winter Bundy ach ar nó bhí si de déanana a bleanana rud ná hiig Winter Bundy bhí si de temáint timppla na háite agus ag tuairtóráidí an áitiní agus a héad. Chlíomhéidir nach raibh dar a ráha acu dá bhainach siad ar na tailte gan na fed le feiceáil bheith daoine ag chur amadí na le agus nach léigear a bhí an in éachar. Ach cibé bhí níos nach eisteach na focail nach mí an againn. Caiime an focail seo áil. Fiú nátá sé. Well, seic fointe. Sár sin nátá is tócha. Ní maiile mé stop bhuiad ag seic fointe, stop na fedzíad agus ggóhuiad go léir agus maraíú duine acu agus sin deire leis an léigear tá Winter Bundy go léir bhísú níos agus tá téiseach an grúpa Ammon Bundy is tócha ag agart ar locht leanúna dulabhaile agus an chuidéile den ainas seo ágáil faoin na cuairteanna. Níl néidir modern lo sásta. Níl is agam chéhé ach síriú é sa málar tú príosúnach seo tharla idir na stáitianta agus an Íráin coppla seachtain ó hin. Agus bhreathan an túsú modern lo gan tá go fóil os rud é gur bhéigean dó achomharc ar i cheantú a srégan agus é áthíreú. Níl is agam cén fá go raibh an méid sin muoine aige i gcóras dlí na híráine ach cibé. Sin é an scéal bhí achomharc ar siúl dó nuair a tharla an málar tú. Is dócha go bhfuil sé sna stáitianta ríis. An tín, chuireann tíre mar an tín iontas orm go minic mar séideann siad an méid sin foclaíocht faoi hiirse agus libreálacht agus sin cloiseann tú nach bhfuil a léhéad an sna tíre seo agus pósa cóghnéis go fóil. Sa tín ní féidir ach fir agus an mórá pósa. Well, ba mar I chéanna is na stáitiantathe go dtí coppla mío hin nach
Cibé tá cúpla sa tí ag chur cúis dlí os chóir na gúirteannaí agus tá cuairsa tíir sin tréis an tagra dlí seo ghlacha agus chohís céir de thiocchas as an agart seo. Is deas rud é eiceil go bhfuil na cuairteannaí ghlacha leis na cúiseannaí seo. Agus béidir gur céim bheith go chuntasaí é cibé céir de thiocchas as. Ní ar labhraíodh mór an faoi fuinneamh i Americá le tamil ach tá bille sa seanad faoi láthair, seanad Mheiriceá nó a bhfuil sé gceist ag ústátu, úsráidú dhéanamh ar aingach ola gáis agus leictreachais sna Stáit Aontaithe. Agus tá sé seo thar am, is méide. Agus is chosúil go naideo leis an reachtaíocht seo, mar tá sé fáil tacaíocht de dé-pháirtí. Rud nach dárlaíonn go minic má tá erid na phríde de bhla na polítíochta leis an mille. Ní cheochaí na páirtithe ar chóiréiteach faoi. Ach is dócha go bhfuil na poblachtánaí agus na déan láthaí le chéile ar réon túirim go bhfuil sé an am an teangach fuinneamh úsátú. Tá ceannarí policy an bhainc cheannis feicilech margheall ar an gcéileagar lag sa tír. Ach má tá siad fós féin tiomanta ar ráta ús ní tíre ardó. Má go leor dócha. Gan mé leis céileann is caithfidh mé rud a lorg. Sé, níl is agam is deacair an fed a léamh, is deacair na bhancéirí a léamh, déanann siad a gcuid cinní ciún cúramach sin. Ach ná ríre tá mé sé breasásta le má airgid pensin mar atá. Tá sé sacailte agam isteach i giste atá céad fan, well, ní léonmid cean fád céad fan géad sábhailte, ach tá sé ar an giste is sábhailte tar fáil ag TI creibh. Agus ní réidir ó chuna leis le timblianna nús. Ach, so sé feicim ó thosa méid ina staidtear faoi airgid agus inéistíocht agus pensin go bhfuil tion chordíireach ag na cinní seo ón bhain ceannis ar má airgid. No, so smuoinnig ar sin agus si bheith clásan faoin na bhain ceannis as seoach. Na hascars. Tá ceist na nascars ag tarringt bríne go fóil. Tá an tacaidmh i mun tionscnamh ilcheanálachta. Dar leis nacaidmh agus le daoine eile tá neommarcha daoine gealla ag fáil
dúiseannaí ascar agus níl go leor daoine de cheanneálacha eile. Tá an tionscnamh seo ag tarlú margheallar na chlósáin rinne daoine gorma im líonam. Don dar bblion as i chéile ní raibh is stóir gorm amháin an liste animnúchan don eistóir a bear. Níl mór an le rá agam faoi concepción Picciotto a go bhhain go bhhaca mé agus mé ag teach ban blianta fad ó hin agus go bhhaca mé arís an bhbliain se caite. Bhí siise I mon na hagóide a baide a riamh na hagóide políochta a baide riamh America ar an nó na dhéanamid trácht orthu siúd atá bhrísún as an políocht bhí cheart a bheith acu. Ach cibé is dócha go raibh seo na hagóid oscailte a baide is dar America. Fuair sí bhás achos, well, tá deir leis an hagóid. Leadóg bhfuil tú dáríre ag íre thu féin a chaithimh isteach I nimhigán na leadóige. Dán scáileach go maith dán an chúblála. Tá sé deachar a hús gur minic an rimar an duine sin droch cliffe nó chais an cliffe bhaith le harigad. Agus sin ceann duna ceistúna atá os chóir na núdarás in san fistruchan seo faoi chúbláil sa leadóg ó tháinig sé amach coppla seachtainna róhin gur léir go bhfuil chúbláil ar siúl. Fashion. Cum leom faoi fashion sin an fágfuil me chaithimh léine seo. Cum leis céil. Sin an fágfuil me chaithimh na léine seo. Tá na brandaí móra éadaí fearr go Inglec tá leo féin tá Cum leis céil. Sin an fágfuil mé déanana seo. Muisum. Tan mochchan mí thuamhnúil an tú munar féidir é a chur súsar in idirín ní fashion é. Cha sé bheith feiceálach agus níl muidir caint ar gná eiceálacht an físa éadaí ach feiceálacht Instagram. Agus ní hanan an dá rud. Ben Carson
an gcuimh libh an tanim sin. sé bhíohin ní raibh agam bheo céir bheith Ben Carson. Tá dímáid techt ar Carson agus ar achtas. Díar ní tá daoine poblachtánaí go háidethe ag techt ar a duiscint gur fearr gur amadan síolta é agus nach féidir tacaíocht a thuairt dó. Agus tá an díomá seo ag bhré ar a dearfacht sin a bhí ar fud achtais bliana hin sé bhíohin. Agus sin mar atá sé leis na poblachtánaí, hús seall híos seall. Ó muise. Na focail atá am, na focail nachhuiile. Sin méid, bhí mé caint ruád machchas amach, bhí mé gíre déanó med a raibh ar an ghfuil fiche cuaigú med chaiteam nó mar sin. Bhí láide agah agus tá súile an go mbeidh muid a chaint arís sarhad. Rat é aribh go léir. Slán.